Može i nazad i naprijed. Moraš naprijed prebaciti. Moraš naprijed. Gasla se muzika. Možeš nazad voziti ovako. Ja to volim da ti me za auto. Ajde u rikvec. Idi u rikvec. Nazad ovako. Malo nazad, hoće malo nazad. Još idna. Pa da možeš... Stefan, daj. Bježi Stefan. Bježi Stefan, zvati se. Bježi. Daj, dođi. Idi nazad, tamo skroz i onda možeš više voziti. Eto ga, ja sam mama novo. Daj. Hvala Stefan. Ja ću razvojiti malo auto. Ljubav moja. Ajde. Bravo Stefan.